ဒီကနေ့ဗုဒ္ဓနေ့ပါပဲဝိသခနှစ်ခတ်14လုံးရှင်တဲ့လာပါလေဝိသခဆိုတာတိပိမြအကိုင်းခက်လို့ပေါ့လေဝေစာစာနဲ့ဖြာပြီးတော့ထွက်နေတဲ့နှစ်ခတ်14လုံးယူရပါတယ်အဲဒီနှစ်ခတ်14လုံးပြီးပြင်းတဲ့အချိန်ခါပေါ့လေအဲဒီနှစ်ခတ်14လုံးကဆိုင်ဝိုင်းကြီးလို့တီးဝိုင်းကြီးလို့ပေါ့လေဝိုင်းပြီးတော့လာနဲ့ရှင်တဲ့အချိန်ခါအဲဒီအချိန်ခါနဲ့ဗုဒ္ဓနေ့နဲ့သွားပြီးတော့တိုက်ဆိုင်နေပါတယ်ဗုဒ္ဓနေ့ကတော့တိတ္တမင်းသားတက်တော်29နှစ်ရောက်တဲ့အခါတောထွက်ပြီးတော့6နှစ်လုံးလုံးကျင့်သုံးတာပေါ့လေကျင့်သုံးလို့အသိဉာဏ်မျိုးစုံရရှိသွားတာပေါ့ဘုရားမြတ်စွာဘုရားမောရီဆိုအိပ်ပျော်ခြင်းမှနိုးထတော်မူတဲ့ဗုဒ္ဓအဖြစ်ပေါ့လေရောက်သွားပါတယ်အဲဒီဗုဒ္ဓအဖြစ်ရောက်တဲ့နေ့ကိုဗုဒ္ဓနေ့လို့ခေါ်ပါတယ်ဒီနေ့ဟောနေကြတရားခဏထားပြီးတော့ကြားညအနေနဲ့ပေါ့လေဗုဒ္ဓနေ့အကြောင်းဒီကောင်းစရာဆိုတာပေါ့လေရှင်းလင်းတင်ပြပါမယ်နေတိုင်းမနာအေးဆက်ပြီးတော့အမှားကြောဘုံမုံညူကြီးပဲစားနေရတော့နည်းနည်းညီးငွေ့စရာဖြစ်ရင်ဖြစ်နိုင်ပါတယ်ဒီကြားထဲမှာအတိရကလေးရှိစလေးပါလိနဲ့ညှက်လဲလေးရှိရင်နည်းနည်းစားကောင်းတော့ကောင်းဖြစ်တော့လို့ဒီနေ့ပါတယ်ဘုံမုံညူအစာညှက်တဲ့ဘုံမုံညူတရားပေါ့ဟောရပါပေါ့Today is Buddha Day, which is also known as Vaisakha, and it happens to be a day on which 14 Nekha stars. Selil Vaisakha Nekha boy. Vaisakha Nekha Selil Shine La boy. Yeah, it is a. It is a particular day that is connected with a particular constellation of the stars. And it is a day when the when the trees and with its many branches and leaves are luxuriantly becoming green. And on this particular day, namely the Buddha Day, when the Buddha to be was 29 years of age, he renounced the world, and then for 6 years he practiced ascetic practices, and from a state of delusion, he was then awakened from a state of illusion, and therefore he is known as the awakened one. Now, today the Venerable Sayadaw would like to talk about or leave the topic of the previous Dhamma talks that he's certainly given so far, and he would like to speak
on this Buddha day things worthwhile knowing about the Buddha. Now, when one eats bread every day, then after a while it gets boring. But if one inserts a little bit of cheese, then this bread becomes interesting and again. So in the same sense, today's Dhamma talk is a sandwich Dhamma talk. Luyaro Buddha Myaswa Tittata Menda Borinya Nyuzung Yashia Tana Borinya Yashia Niva Luyaro Ya Diluva Erabeswa Taisai Niragaro Giving a Myaswa Fia Tamama. Now Kababon goes it, the Kabatamabon. Korama Suda Amine Kaya Ikan Pilling Mays Ravoli Piadi Yaya near Levy the Bulumundi the Wisaka Nina Tovio Taisai Niva Jubido Jubinamis of Shara Hogging totally now Ikan Pia Pilling Mays Ravoli Lady near Levy the Wisak Lavini Vava. Ira Buddha Myaswa Longlya, Tittata Menda, Muifaya near Leve, Dicasson Lavini, Ulundi. Ira Yanoia, Rakuna, Yogi body. No chare, Yaswafia, Pia near Leve, Geneva. Now so Brinipa. Saya near Leve, Dini, to a Taisai Niva. Nothing good Taisai Nina, let you are there. Whatever of Fia Pibida now. Probably no Muya, Nibido, Piana near Le, Nibido, Sayote near Le, Casung Lavi in the dog of Taisai Niva. Two jara and so on. Eddie Yes, I hear more you the if your gemma. No child and neither, and I don't dig out and I will dig out the whole mother. The essence of this Buddha Day is that various events occurred on this particular day. Various events connected with the Buddha. And it was during the time of Dipankara Buddha that this Dipankara Buddha prophesied that 90 world cycles later there would arise the Gautama Buddha. And the day on which Dipankara Buddha made this prophecy coincides with this Buddha Day. And Dipankara Buddha, with much certainty, made this prophecy. And so this falls on the full moon day of Visakha. And this day also happens to be the day when Prince Siddhartha was born. And as we've as mentioned a few moments ago, it happens also to be the day when the Buddha
gained his knowledge. And this particular day is also the day on which, or during which, the enlightened one, the great passing away of the enlightened one took place. And then there's yet another event that coincides with this particular Buddha day, namely, after taking birth as Gautama Buddha, when he returned, after having gained enlightenment, when he returned to his home, the day of his return to his home happened to be this particular Buddha day. And so, since 5 different events took place on the same day, it is considered a special day. And today's Dhamma talk will center on the point of the Buddha awakening from a state of sleep, owing to due to delusion. Buddha ဆိုတဲ့စကားလုံးရဲ့အနည်း3မျိုးပေါ့လေကျမ်းဂန်များမှာဖွင့်ဆိုထားပါတယ်ပထမမျိုးစားကတော့တိသူလို့ဖွင့်ထားပါတယ်ဒုတိယမျိုးစားကတော့နိုးကြသူလို့ဒီလိုလည်းဖွင့်ထားပါတယ်တတိယမျိုးစားကတော့ပွင့်သူလို့ဖူးပွင့်သူပေါ့ဒီပွင့်သူလို့ဒီလို3မျိုးပြထားပါတယ်ပထမမျိုးစားတိသူဆိုတာကသစ္စာလေးပါးအမှန်တရားကိုရှေ့ကစီးပူးခဲ့တဲ့ပါရမီအရှိန်ဟုန်နဲ့အခုလိုသတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာတရားတွေအားထုတ်တဲ့အခါဝိပဿနာဉာဏ်ကြီးအစဉ်စဉ်တက်ပြီးတော့မလေးပါးဖို့လေးပါးနဲ့ပေါ့လေနောက်ဆုံးအရဟတမေအရဟတဖို့ပေါ့လေဉာဏ်တော်ကြီးရရှိသွားတာဒီတော့သစ္စာလေးပါးလည်းပဲသိပါလေသိသူစားပါလေအဲ့ဒါပေါ့အရဟတဖို့ဉာဏ်ကြီးရရှိသွားတာပေါ့ဒီတော့နိုးကြသူဆိုတာကတော့မောဟဒီဟုသောအိပ်ပျော်ခြင်းနိုးထသူပေါ့နိုးကြသူမောဟဆိုတာကအမှန်တရားကိုမှတွေးမှုန်မှောတဲ့သဘောမပြတ်သားတဲ့သဘောပေါ့လေအမှန်မှကိုခွဲခြားပြီးတော့နားမလည်ပဲနဲ့မပြတ်မသားဖြစ်သွားတာပေါ့လေသဘောတော့မသိတာပါပဲမသိအောင်တက်တယ်မဟုတ်ဘူးအမှန်ဟောတာတရားအလွဲတွေပေါ့လေအလွဲတွေတိသွားတာပေါ့လေအဲဒါမောဟခေါ်ပါတယ်စိတ်မောဟတွေဟူသောအိပ်ပျော်ခြင်းမှနိုးထသူလို့အဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်ခုနပွင့်တယ်ဆိုတာကတော့အရဟတမဉာဏ်နဲ့အရဟတဖို့ဉာဏ်ကြီးပွင့်လင်းလာတာပေါ့လေအဲဒီဉာဏ်ပွင့်လင်းလာတာဆွဲပြပြီးတော့ပွင့်တော်မူသူလို့ဘုရားအ내ကပြပါတယ်ဒီမှာ The word Buddha has, or is, gets interpreted, is defined in the texts in 3 ways. The first one is the one who knows. The second one
the one who is awakened, so the awakened one, and the third one is the blossomed, the blooming one, the blossoming one, the blossomed being. Now, as for the first one, the one who knows, he knows the Four Noble Truths with the owing to the perfection of his, or development of the perfections throughout many existences. And when he practiced Vipassana, he progressed through the various insight levels until finally he reached or attained the four path knowledges and the four fruition knowledges. And at the end of this process, or the last of these, is the attainment of the path of holiness, arahata magga. And it is in this way that the Buddha knew and came to know the Four Noble Truths. So he gained the knowledge of arahata magga, of the path of holiness. Now, as for the second interpretation of the word Buddha, well, the awakened one. The awakened one awakened from the state of sleep owing to delusion. And delusion, moha, can be defined as a simple not knowing, or as not knowing clearly, as bewilderment, or as perverted knowing. So the Buddha is therefore known, or having gained knowledge, he rose from this state of delusion and thus became the awakened one. And the exposition given for the third interpretation is the one who blossomed through the attainment of the path of holiness. And these are the three different definitions given of the term in the text. Moha makinde ye ipyodu ve phit pare. Tissa li ba de ka dukha tissa ko pai cha pi do ma ti de ye. Dukha phit jaw taya tat me phu tana ko pe de ni de pai cha ma ti de ye. Edi tya na ba chung nyi ya de ke a nyi da ko ma ti de ye. Edi a nyi ja tu a nyi da tu ya jaw a chin kaung po le mekka tissa ko le ma ti de lo chi ye. Ipyo ni tu be phit pare. Ipyo ni tu ma ba ma ma ti ya de lo po le. Moha shi tu maတရားမှာကိုမမြင်ရသေးတာမို့လို့တကယ်အိတ်ကြီးနေသူပဲလို့ဆိုပါတယ် If one is not free from or not purified of delusion, moha, then one can be considered to be a sleeping person. And as a sleeping person, out of the Four Noble Truths, one will not know the truth of suffering. And one will also not know the truth of the origin of suffering. One will not abandon this truth of the origin of the suffering.
nor will one know the truth of the cessation, nor will one realize the truth of the cessation of suffering, nor will one be able to develop the path that leads to the cessation of suffering. And therefore, such a person is known or can be considered a sleeping person. So in the same sense, because of delusion, moha, a person has no Dhamma, and therefore such a person is compared to a sleeping person, to a person who is fully, soundly asleep. Buddha garo agulo yogi athau nide Tripithanတရားကိုပေါ့လေထူးထူးခြားခြားကြီးအထောက်တော့အိတ်ကြီးအိတ်နေလေအိပ်ပျော်နေတဲ့လောကသားတွေကအိမ်မောကြနေတဲ့လောကသားတွေကအရတ္တမေညာနဲ့စောစောကပြောခဲ့တဲ့မောဟကိုပေါ့လေအပြတ်ဖြစ်စီနိုင်ပါတယ်အငွေအသက်ပါမကြအကုန်လုံးအပြတ်ရှင်းလိုက်ပါတယ်မတရားတော်မှာတူဝေတဲ့သဘောမှုမှားတဲ့သဘောမပြတ်သားတဲ့သဘောပေါ့လေခွဲခြားပြီးတော့နားမလဲတဲ့သဘောအဲ့ဒါနဲ့အပြတ်ရှင်းလိုက်ပါတယ်ခြားခြားကိလေသာတွေလည်းအပြတ်ရှင်းလိုက်ပါတယ်ဘာမှရှိတော့အဲ့ဒီအပြတ်ရှင်းခါရတဲ့မှာမောဟလည်းပါသွားတော့အဲ့ဒီမောဟကိုအပြတ်ဖြစ်စီးပြနိုင်တာမဟုတ်လို့ပထမဆုံးနိုးကြတော်မူတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မြတ်ကြီးဖြစ်တာမလို့သူကိုဗုဒ္ဓလို့ခေါ်ပါတယ်ဗုဒ္ဓနိုးကြသူဝါရီတော့အိပ်ပျော်ခြင်းမှာနိုးကြသူအရတ္တမေညာနဲ့မောရီတော့အိပ်ပျော်ခြင်းကိုဖြစ်စည်းနိုင်သူပါလေမောနဲ့အိမ်မောကြနေတဲ့လောကကြီးတွေကပထမဆုံးနိုးကြသူလို့ဒီလိုဆိုရပါတယ်ဒီမှာအဲ့ဒါဗုဒ္ဓပါပဲ The Buddha, just like the meditators here who are practicing Satipatthana meditation, he practiced the same thing in an outstanding manner, and doing so, he was able to cut off the defilements, to cut them off totally, and thereby rise from the state of the sleeping beings. And he cut off the defilements with the path of holiness, arahata, magga. And this cutting off of the mental defilements happened without leaving any trace behind whatsoever. And the not knowing phenomena distinctly, clearly, and so on, this ignorance was totally eradicated. So among the things that were cut off is delusion, moha. And therefore, the Buddha is considered to be the first awakened one, the first person to awaken from sound and deep sleep. And this he accomplished with the attainment of the path of holiness, arahata, magga. And because it is with the attainment of arahata magga
that he destroyed the defilements, and therefore he is known as the destroyer. And because he awakened from among the sleeping beings, he's also known as the awakened one, and thus also known as the Buddha. Lokama adu aini de aini du de Pathama zo no du ha Jandu ko ai malong ya li aung po li ai set pi do ma ji ya aung po li ai ji pi do ba ma malong nai adaibai ma shi ma phit ya aung po li no pe ya ba le Lunganတစ်ခုပြုလုပ်တဲ့အခါမှာအတူလုပ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေချိန်တူလုပ်ရတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပထမနိုးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကကြမ်းအိမ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကြီးနှိုးပေးတယ်လို့ပြောတယ်တော့နှိုးပေးရပါတယ်အဲဒါနှိုးပေးတယ်လို့ပထမဆုံးနိုးတော်မူတဲ့ဗုဒ္ဓဟာအိတ်ကြီးအိပ်ပျော်လေးရှိတဲ့တတ္တဝါတွေကိုထားကြလို့နှိုးပေးတာမဟုတ်လို့ဗုဒ္ဓဟာနှိုးသူလို့အဓိပ္ပာယ်လည်းရပါတယ်ကိုယ်တိုင်လည်းပဲမောဟရိသောအိပ်ပျော်ခြင်းမှနိုးလာသူတတ္တဝါတွေလည်းမောဟရိသောအိပ်ပျော်ခြင်းမှထားရအောင်လို့နှိုးပေးသူလို့ဒီလိုအဓိပ္ပာယ်ရပါတယ် In the world, when several people are working together, undertaking something together, and they sleep in the same place, then the person who first wakes up in the morning is the one who then will wake up the others. And so in this way they can work together or do their work together. And so in the same sense, the Buddha was the person, the first person to be awakened, to wake up, and he himself to wake up. And so having become an awakened one, he then also woke up others. He brought others to wake up, and he caused others to wake up from the sleep of delusion. Therefore, he is known. The Buddha is known as the first awakened one. ပထမဆုံးစတင်နှုတ်ပေးရအချိန်ကတော့ဥပါဒနတိမိဂရာကိုတောမှာပေါ့လေလူသားတွေကပစ္စုပ္ပန်9ဦးနဲ့နန္ဒစัจ java လာကရောက်လာကြတဲ့နတ်တီပြမာတွေပေါ့လေဒါပထမဆုံးစပြီးတော့သစ္စာလေးပါးအမှန်တရားကိုပိုင်းခြားသိမြင်တဲ့နည်းတွေဟောကြားပြီးတော့နိုးအောင်ပေါ့လေနှုတ်ပေးတဲ့အချိန်အဲ့ဒီကစရတာပါပဲ45ပါပတ်လုံးဒါကြတဲ့အဲ့ချိန်လေးနည်းနည်းခြံထားပြီးတော့ကျန်တဲ့အချိန်တွေမှာဝါရီယူတော့အိပ်ပျော်ခြင်းမှနှုတ်ထပေးတာပေါ့လေနောက်ဆုံးသုဘတ္တပရပိုက်အထိပေါ့လေနှုတ်ပေးတော်မူသွားပါတယ်ဒီတော့အိပ်ပျော်ရာမှာနှုတ်ကြသူတွေဟာမနေဘူးပေါ့ဇာဝကိ9ခုကစပြီးတော့ဤလိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်မီလီယံနဲ့ရှိပြီးတော့တန်းနဲ့ရှိပြီးတော့ပေါ့လေမရေမတွက်နိုင်အောင်ရှိပါတယ်ဘုရားရှင်နှုတ်ပေးတော်မူခြင်းအရာနိုးလာရတော့နိုးလာရတယ်ဆိုတာတကယ်အမှန်တရားတွေခြေကစပြီးတော့အစစ်စစ်သိမြင်လာတော့နိတိအာမှုပိဋိတွေဖြစ်တာ
ပျော်ရွှင်မှုတွေရှိဖြစ်လာတာပေါ့လေဘဝမှာကံကြဲရသွားတယ်ဘဝစင်းကဧကလုံးရောက်တိလာတဲ့ခါကျတော့သိအားရပြီးတော့ပျော်ရွှင်ကြတယ်အဲဒီအားရပျော်ရွှင်နေရှိကြတဲ့တတ္တဝါတွေဟာဗုဒ္ဓကိုနိုးလာတော့ဗုဒ္ဓဖြစ်ပါပြီလေဆိုတာပေါ့လေနိုးပြီးတော်မူတဲ့ဗုဒ္ဓဖြစ်ပါပြီလေဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒါမှာဗုဒ္ဓဆိုတဲ့အမည်ပေါ့လေပို့ပြီးတော့ပြီးသားလာပါတယ်အဲ့ဒီအမည်ကမြတ်စွာဘုရားရဲ့ကိုယ်တိုင်လုပ်ငန်းနဲ့တတ္တဝါတွေအတွက်ဆောင်ရွက်တဲ့လုပ်ငန်းနဲ့ဆက်ဆက်ပြီးတော့အလိုလိုဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အမည်ပါထင်တယ်လို့မှဲ့ထားတဲ့အမည်မဟုတ်ပါဘူးဒီတော့ဒီအမည်ဟာဘုရားမြတ်စွာသာတွင်လာတာမဟုတ်လို့တွင်ကျဲတဲ့အမည်မဟုတ်လို့နောက်မှနိုးလာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကအဲ့ဒီအမည်ကိုမခံရကြပါဘူးဘုရားတူတယ်ပဲခံရပါတယ်Since the first time of awakening, the Buddha taught the Dhamma, namely the Four Noble Truths, for the first time to the group of the 5 ascetics in the deer park in Sarnath, close to present-day Varanasi. And following this event for 45 years, he taught the Dhamma. And it was beginning. He started teaching the Dhamma to the 5 ascetics, and the last person to benefit from the Buddha's teachings was the Paribhajaka Subhadda. All these beings were awakened by the Buddha. So many millions, uncountable number of beings were awakened by the Buddhas. And when others were awakened to the Dhamma, then this caused them to be very joyous. And with this, automatically the Buddha gained the epithet of Buddha. So this was a name that arose naturally, and this epithet was not given to him in any way. And it is only the Buddha who enjoys this epithet. No one else does so. Buddha lonely nga saပြီးတော့နောက်ဆုံး Buddha ဖြစ်ပြီးတော့ Buddha ကိစ္စတွေဆောင်ရွက်ပြီးတဲ့အချိန်အထိပေါ့လေအပိုင်းအမျိုးမျိုးနဲ့ပိုင်းကြည့်ကြပါစို့ဗျာဒိတ်တော်ရတော်မူတဲ့သူမိတာရှင်သေဘဝကနေပြီးတော့ပါရမီတွေဖြည့်ပြီးတော့သိတ္တမင်းသားဖွင့်မြင်တော်မူတဲ့အချိန်ကာလတိုင်အောင်ပေါ့လေဘုရားလောင်းလျာဟာလောကတ္တစရိယတလောကလုံးတတ္တဝါတွေအတွက်ပြုကျင့်တော်မူပါတယ်ညတ္တစရိယမိမိမွေးဖွားရာဌာနဆွေမျိုးအပေါင်းတမျိုးသားလုံးအတွက်လည်းပဲကျင့်ကြံတော်မူပါတယ်ညတ္တစရိယခေါ်ပါတယ်
နောက်ဆုံးကတော့အဲ့ဒီလောကဓာတ်စီရယတ္တဓာတ်စီရဒီအောင်မြင်မြင်နဲ့တတ္တဝါတွေအကျိုးကိုဆောင်ရွက်နိုင်ဖို့ရာအတွက်ဉာဏ်တော်ကြီးရဖို့ရာအတွက်ပေါ့လေကျင့်သုံးရတဲ့ဗုဒ္ဓတ္တစရိယပေါ့လေအဲ့ဒီစရိယ၃မျိုးကိုဥစားပြီးအစီအစဉ်တိုင်းကျင့်တော်မူတဲ့အနေအားဖြင့်ပါရမီများကိုဖြည့်ဆည်းဖို့တော်မူတဲ့ကန္တတခန်းလို့ဆိုရမှာပါပဲအဲ့ဒီအခန်းလေးခွဲကြည့်ဖို့ပါပဲ We can divide the Buddha's life, namely starting from the time of the Buddha to be the Bodhisattva until the time when he fulfilled his task as a Buddha into various parts, various periods. And so let us look at these different periods. The first period is the one when the Buddha to be perfected when he during the time of, or as in the existence as the ascetic Sumedha, when he then perfected the paramis, until finally he became Prince, or he took birth as Prince Siddhartha. And it is during this period that he practiced the three great practices, starting with Lokatacharya, which is the practice for the world. And then he also undertook the practice for his relatives, Ñātatacharya in the Pali language, and then he, in order to gain knowledge, he practiced for Buddhahood. This is known as Buddhatacharya. So he undertook these practices and also perfected his paramis. Didira menda pwamina mure kala ga sa bi do 29နှစ်အရွယ်တိုးထွက်တော်မူတဲ့ကာလတိုင်အောင်ပေါ့လေခုနစရိယ၃ပါးကိုပဲဥစားပြီးအစီအစဉ်တိုင်းပေါ့လေကျင့်တော်မူတဲ့အနေနဲ့ဘုရားဖြစ်မြတ်ဘုရားမှာဆက်လက်ပြီးတော့ပါရမီတော်တွေကိုလည်းပဲဖြည့်ဆည်းတော်မူတဲ့တက္ကဏအဲ့ဒါလည်းပဲတက္ကဏထုတ်ရမှာပါပဲ The next period in the life of the Buddha begins with his birth as Prince Siddhartha, and it comprises his renunciation of the world at the age of 29 years, and then the practice of the three chariyas, as mentioned before, and a further development of his perfections up to that point when he gained, or when he became a Buddha through the experience of enlightenment. And so during this period of his life, he gave preference, or gave emphasis to these three practices, the three chariyas, and he practiced those in a sequential order. ထွတ်ထွတ်မူရာကာလကစပြီးတော့6နှစ်တိုင်ပေါ့
တော်တယ်မှာဗုဒ္ဓတ္တဖျားဖြစ်ဖို့ရအတွက်ပေါ့လေအမနာခရဲနဲ့ဒုက္ခရကြရိယာကိုကျင့်တော်မူတဲ့ကန္တတကန္တပါလေတော့အလုံး၃ကန္တဖြစ်တော်ပါပြီခဏလေး Then, from the time of his renunciations for 6 years, the Buddha to be undertook the ascetic practices in the forest, and these are known as Dukkacharya. And this is the third period in the Buddha's life. Yashi Bira Buddha Pito Mubira no Gona Nujaro Mudo Fias Buddha people Mubira no Listen in our Kalapa Lombody Logai Sibwa Logata Sriya Yadata Sriya Amuta Sibwa Tetekuda Sorry to with Kanda. After gaining the state of holiness and omniscient knowledge, and Sabanyutta Arhata Magga and Sabanyutta Jnana, and with this becoming the Buddha, or also to put it differently, becoming the awakened one, for a period of 45 reigns did he work for the benefit and welfare of all beings. Nyando Didana Nyando Listen in our Palo Mimi Hojaro Mugere Dhamma Uniago Prenipa Pubire no Teto Tinsha Buddha Ayama Buddha Koza Tavido Body Dhammaunian and ye Logai Josiwa Triburi Josiwa, the Kona Logata Syria, Yadata Siwane. A deed of Maya Josiwarigo, Usabi Sisi and Daibody. So ye Jabuya Mia the V Taugarua Mi Jaro Mugere Kanda the Kanda. From the time the Buddha had gained omniscient knowledge, Sabanyutta Jnana, and also his knowledge of giving discourses, he taught the Dhamma until his great passing away, Mahaparinibbana. And so the Dhamma that he taught was the Dhamma Vinaya, the Dhamma and discipline. And he taught this Dhamma discipline for the benefit and welfare of the world and his relatives. And he then, upon entering into Mahaparinibbana, or before entering, he left this Dhamma Vinaya behind and exhorted his disciples to work for the benefit and welfare of the world and of the relatives by using the Dhamma and discipline the Dhamma and Vinaya as their teacher.
Dhamma Viniya ha aku Myatsa Phaya ye ko za aphin ne chan ne ba. Dhammaဆိုတာကကောင်းကျိုးချမ်းသာရရှိဖို့ရာအတွက်မှန်ကန်တိကျတဲ့ညွှန်ကြားချက်ပေါ့လေဝိနည်းဆိုတာကတော့ကိုယ်နှုတ်အချိုးရဖြစ်ဖို့ရာပေါ့လေစီကံတတ်မှတ်ချက်ပေါ့လေဒါပါပဲလူရင်းချုံလိုက်လို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒါကိုဓမ္မဝိနည်းလို့ခေါ်ပါတယ်မနေ့ကလေးအဲ့ဒါရှင်းခဲ့ပါတယ်အဲ့ဒါဟာကိုယ်နှုတ်စိတ်ထားသုံးမျိုးလုံးယဉ်ကျေးကြောင်းယဉ်ကျေးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲအကျိုးစီးပွားတွေရရှိကြောင်းပေါ့လေဒီမှာမြတ်စွာဘုရားအဆုံးအမအဲ့မြတ်စွာဘုရားပြိဋိဘံစံတဲ့အခါမှာငါရဲ့ကိုယ်စားပေါ့လေဆရာဖြစ်လိမ့်မယ်တဲ့ရှင်နန္ဒာကဘုရားပြိဋိဘံစံတော့မယ်ဆိုတော့အကြီးကျယ်တောကတွေရောက်နေတော့မြတ်စွာဘုရားခေါ်ပြီးတော့နှစ်သိမ့်ပါတယ်တစ်ချိန်ကြာလို့ရှိရင်ပြီးရဝေပြောကဒုက္ခဆိုတာပေါ့လေချစ်ခင်ရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမက်ဆီယာအာယုန်နဲ့ခွဲရတဲ့ဒုက္ခဆိုတာကြုံရမြဲပဲတရားချပါတယ်ငါဖြတ်ရှင်ကိုရောမြတ်45ပါလုံးဟောထားတဲ့ဓမ္မဝိနည်းဆိုတာရှိတယ်ညွှန်ကြားထားတာရှိတယ်သတ်မှတ်ထားတာရှိတယ်အဲ့ဒီဓမ္မဝိနည်းဟာငါဖျားကွယ်တဲ့အခါသင်တို့ရဲ့လမ်းညွှန်ဆရာပဲတဲ့ဒီလိုဆိုပါတယ်ဒီတော့ဘုရားမြတ်စွာကတော့ခန္ဓာကိုယ်ကြီးပါပျောက်သွားပြီပေါ့လေပြိဋိဘံစံပြီးပေါ့ဒါပေမဲ့ကိုယ်စားအနေနဲ့ကတော့ဓမ္မဝိနည်းကျမ်းနေတယ်အဲ့ဒီဓမ္မဝိနည်းကိုသူ့နေရာနဲ့သူကျင့်သုံးတတ်လို့မိမိရဲ့နှလုံးသားထဲမှာဓမ္မလည်းရောက်ဥနည်းလည်းရောက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါဟာဓမ္မဝိနည်းရှင်သန်တယ်လို့ပေါ့လေဘုရားလည်းပဲဆက်လက်ပြီးတော့ရှင်သန်နေတယ်လို့ဆိုရမှာပါပဲဘုရားရှိတယ်လို့ဆိုရမှာပါပဲကျင့်သုံးလို့ဓမ္မဝိနည်းကုသနာမှာရှိသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ဓမ္မဝိနည်းတည်ပြီးဗုဒ္ဓလမ်းညွှန်သူဗုဒ္ဓတည်ပြီးလည်းဓမ္မဝိနည်းဆိုတာပေါ့လေဓမ္မဝိနည်းနဲ့ဗုဒ္ဓဟာတသားတည်းဖြစ်သွားမှာပါပဲဒီစကားအရာဆိုလို့ရှိရင်ကျင့်သုံးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကြီးရှိနေလို့ဓမ္မဝိနည်းပြည့်စုံသွားရင်အခုအထိလိပိဗုဒ္ဓဆိုတာရှိနေသေးတယ်လို့တွေ့ရမှာပါပဲIn what was said just now, the word Dhamma Vinaya was included. Now, the Dhamma Vinaya is going to be the representative of the Buddha. Now, the term Dhamma Vinaya consists of two parts, and here Dhamma is that which leads to gaining happiness, and it is, or that teaching that leads to happiness, which is correct and precise. And the Vinaya is the discipline that, and I'm not quite sure, I missed a little bit here, the discipline that keeps the beings away from harm. And this was explained yesterday already, and if one follows this Vinaya, then once it leads to culture of one's physical, verbal, and mental behavior. And shortly before the great passing away of the Buddha, the Buddha saw
Ananda in sorrow or sorrowing. And so he called Ananda, and he told him, and he explained to him that the separation indeed is a form of separation from loved ones, is indeed a form of suffering. And despite of the imminent passing away of the Buddha, there is this Dhamma which I have taught for 45 years, and this Dhamma will be your teacher. So even though the Buddha's body is gone, yet the Dhamma remains. And the Dhamma, as the Dhamma remains alive, we can say that the Buddha too remains alive. And if the Dhamma Vinaya, the Dhamma and discipline, is alive in oneself, then one can say that the Buddha is alive in oneself. And so, seen in this way, the Dhamma Vinaya and the Buddha are the same, are of the same level. And therefore we have to reckon that the Buddha is still, that we still up to now have a living Buddha. Buddha Myaswaga Tadana Wundan Shi Hamyagu Shidanga Nibido body. Majadwara. Me Josi Walechiame Loka Josiwa, Mutai Josiwa Lechiame Saravali, that is Madova. Who she vengado? Thoroughly ching about it. I would have done a tongue I chose like Kajaro. No pay for the Phoebe Anne Lavari. Unique Gababo, Ninganagama, Ludari, Chini, Lucy. Body Jonia, the layers Ravali. Piso yi Tokyo Jonia. Gababo, Ninganaga, Gababo Ludaria, Piso yi Tokyo Jonia. Jonia, Piso yi Apama, Piso Yoga, and now Yoga, Piso body. Chokfueri. Who's really yoga, it is son of it. Tutia got Amnusa, Lumus Ane, Piso yi got the cook. Now that year, size a comba, no comba, Bizuji at the crew. Jopuya, Bizuji, Tung Job. Ninganaga Gavadi Havadi. Kui see again. Say you see to go, immediately. Kanzania Bari. Ninjamu Mayan, I may see Jabare. Eddie Bizoji, don't you rega Lumas Hane, Lu Shoroye, Biranga, Bovido, a chocha, Prana Javare. Tajamolo, Eddie Bizoji, don't you Gababo, Ninganaga, Gababo, Lu Pony, Wadi. Gazebuya, Drakavada, my chile, Masoluchi. Kaba Gong Dong, the Huruma Poga. The Huleve Kaba Gong Dong, Pony Bade. Now Leve Kaba Gong Dong, Popo to Omawa. The Buddha exhorted the the sasana workers, those who work for the Buddha's dispensation, practice for your own benefit and welfare, and also work for the benefit and welfare of the world. Now, in the old days,
the Dhamma was well practiced. However, in the course of 2,500 years, by now the Dhamma or the Sasana has become quite weak. Now, what are the difficulties that the human beings are facing? And three difficulties in the form of three dangers can be pointed out. The first one is diseases, and some of these diseases are quite outstanding or quite special. And the second danger is that of beings of amanus, of malign, wicked beings. And the third danger is that of famine and scarcity. And it is because of these three dangers that countries on this globe and the beings of this world have to endure physical and mental suffering. And among these three dangers mentioned, the danger of malign and wicked people is the principal one. And in the past, leaders, world leaders have arisen, have emerged to save the world from these three dangers. And at present, also such world leaders are arising, and in the future too, such kind of world leaders will surely emerge. လူမဆန်တဲ့ဘေးဒုက္ခဆိုတာကတော့လူသားတွေဖြစ်ပြီးတော့ဗောလေအခြေခံကိုကျင်တရားလောက်မှမရှိတာပေါ့တတ္တကိုယ်ရမိစ္ဆာစရကာမမှုကျူတာမိစ္ဆာစရကာမမှုဆိုလို့ရှိရင်တော့ဓမင်းစားရည်တောက်လို့သဘောထားပြီးတော့လေတွေ့မရှောင်ပါယောက်ျားတွေလည်းမရှောင်မိန်းမတွေလည်းမရှောင်ဆိုတော့လေဒါတော့လိနာညာရာရန်တိုက်တာကျိတ်မောင်းတာအနည်းတည်းပဲမရှိတဲ့စကားတွေပြောဆိုတာမူရရှိဝါဒီတောက်ချူရန်ကားတာပေါ့လေဒါမျိုးတွေပေါ့ဒါကဘာပေါ်မှာအဲ့ဒီရှိနေတာပဲဒီတော့ကိုယ်နှုတ်အထိမ့်သိမ့်ပဲရှိတော့ဒါဟာလူမဆန်ဘူးလေလူမဆန်တယ်လူမဆန်တော့ဘူးဆိုလို့ရှိရင်လူလိုလည်းစိတ်မထားတတ်တော့အဲ့ဒါတွေလည်းမရနိုင်ဘူးလူလိုစိတ်မထားတတ်ဘူးလူအသိဉာဏ်လည်းမရှိဘူးလေလူအသိဉာဏ်မရှိတော့လူအစင်တန်းလည်းမမြင်ဘူးကဘာပေါ်မှာအဲ့ဒီလိုလူမဆန်သူလူလိုစိတ်မထားတတ်သူနဲ့လူလိုအသိမရှိသူတော်တော်များများရှိနေပါတယ်အဲ့ဒီတော်တော်များများတွေကနည်းနည်းစိတ်ကောင်းလုံးရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များကထိမ့်လေးနဲ့ပေါ့လေတော့ကဘာကောင်းဆုံးတွေတက်ပြီးတော့လောက်ကြတာပဲ Now, as for the danger consisting in malign and wicked people, even though they've gained human birth, but they do not keep any virtue, any morality, any sila, and they indulge in activities such as killing, stealing, and various forms of sexual misconduct, and sexual misconduct as if they were eating food, and without any control whatsoever, and also indulging in wrongful speech, such as
false speech and harsh speech and backbiting, slandering, and indulging in meaningless talk. And furthermore, taking to intoxicants, and as a result of this, creating havoc. Now, these kind of malign and wicked people do exist, and they do not control themselves, and as a result of this, they are so wicked, and they do not resemble. They do not resemble a true human being, nor do they resemble a distinct human being. Nor do these malign and wicked people resemble a human being with a humane attitude, nor do they resemble a being with knowledge and with knowledge, with insight. And in the world, there are many such malign and wicked beings who do not resemble true human beings. And in this context, there are some who then emerge as world leaders. အတိကနိုင်ငံကောင်းဆောင်တွေရောယခုလက်ရှိကောင်းဆောင်တွေရောကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ဟာကိလေသာထူပြောတဲ့ပုရုဇဏတွေပဲဖြစ်နေနေတာပဲပုရုဇဏဆိုတာသူတို့မှရှိနေတဲ့ကိလေသာတွေကိုဘယ်ကိလေသာမှအကျင့်တရားနဲ့မပယ်နိုင်ကြသေးဘူးစဉ်းရင်လုံးတရားနဲ့မပြူကောင်းမပြောကောင်းဘူးလို့ထင်မှတ်လို့သာစောင့်စည်းနေရတာပေါ့လေအမှန်ကတော့အချိန်မရွေ့ကိုယ်ထဲမှာရှိနေတဲ့ကိလေသာတွေကပေါက်ကွဲပြီးတော့လူကိုဖျက်ဆီးနိုင်တာအစဉ်သိရှိနေတယ်ဆိုတော့ချိန်မရွေ့ပေါက်နိုင်တဲ့ဘုံလိုပါပဲဒီမှာဒါတော့သူတို့ကိုယ်၌ကပုရုษင်များဖြစ်နေတာမို့လို့အထူးအားဖြင့်သူတို့ရဲ့တဏ္ဍာမှာအတ္တဒိဋ္ဌိဆိုတာပေါ့လေအသက်ကောင်းလေးရှိတယ်ဆိုတာပါအမြင်အတ္တဒိဋ္ဌိရှိနေအတ္တဒိဋ္ဌိရှိနေအတ္တဒိဋ္ဌိရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကသူ့အမြင်ကတော့အတ္တဒိဋ္ဌိအမြင်နဲ့ပဲမြင်ပါပဲတွေးခေါ်လို့ရှိရင်အတ္တဒိဋ္ဌိအနေနဲ့ပဲတွေးခေါ်မှာပဲအတ္တဒိဋ္ဌိအမြင်နဲ့တွေးခေါ်ပြည့်စုံထားတဲ့သူတို့ရဲ့လုပ်ငန်းစဉ်တွေနီလာနေပေါ့လေဝါဒတွေပေါ့လေအဲ့ဒီဝါဒတွေဟာဘယ်လိုက်တဲ့ဝါဒပါပါတယ်ဘယ်လိုက်တဲ့ဝါဒရဲ့လိုက်ညွှန်မှုကိုတိုင်းသားပြည်သူတွေခံနေရတာပဲလူပေါင်းတွေရဲ့ကိုယ်ချမ်းသာစိတ်ချမ်းသာငြိမ်းချမ်းမှုကိုပေါ့လေဆောင်ရွက်နေကြတာပါပဲဒါမိမိတို့အနေနဲ့ဘယ်လောက်ပဲစိတ်ကောင်းလုံးကောင်းထားပြီမယ်လို့ဆောင်ရွက်နိုင်တယ်လို့ဆိုပေမဲ့လို့တခါတခါအဲ့ဒီကောင်းဆောင်တွေပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုယ်တိုင်ကပဲမာမနာတွေအမှန်ကြည့်ပြီးတော့လူမဆန်မှုတွေဖြစ်တဲ့အတွက်တိုင်းသားပြည်တွေမှာအကြည့်ကျဒုက္ခရောက်တာတွေလည်းပဲအတိတ်ကလည်းရှိခဲ့ပါတယ်အခုလည်းပဲရှိတော့ရှိနေပါတယ်နောက်လည်းပဲဒါတွေရှိအောင်မှာပါပဲဒီတော့ကိလေသာမကင်းသေးလို့ရှိရင်အတ္တဒိဋ္ဌိအမြင်ရှိသူတွေဟာအမြင်မှန်လည်းပဲမရတော့ပဲလိုက်တဲ့သဘောရှိပြီဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ်ကိုလည်းထိပြီကိုယ်ပဲသားတွေလည်းထိပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ဘယ်သူမှမခံဘူးလူမဆန္ဒတွေဖြစ်ကုန်တော့တာပဲ When we look at the leaders
of various countries, and then we can say that these are ordinary ignorant worldlings, putujanas, and who have thick kilesas, who have thick mental defilements, thick levels of mental defilements. And why is this? Because they haven't yet dispelled these mental defilements with the practice. And these mental defilements are still latent or lie dormant in the mind, and they can arise at any time. So for this reason, they are still putujanas. And these kind of people then, in particular, take to the belief in or belief in an atta, a self. So they hold the view of the existence of the self. And when they see, they will see with this belief in the existence of a self. When they think, they will think with this belief in the existence of a self. And everything they do, they will do with this kind of a view. And their doctrine is then a partial doctrine which favors certain people. And as a result of their impartial doctrine, others have to suffer. Others, ordinary beings who quite well manage to work for their own physical and mental happiness. But it is sometimes these leaders with their actions who then cause much suffering to very ordinary beings. And this has happened in the past, this is happening at present, and it will surely also happen in the future. And since some of these leaders still have plenty of mental defilements left, and they're holding on to this belief in the existence of a self, they have no scruple whatsoever to harm themselves and others. They don't care. And for this reason, they are indeed, or they can be considered as wicked or malign beings. အခုပြောခဲ့တဲ့ခေါင်းဆောင်တွေဟာမိမိတို့အနေနဲ့ဘလောက်ပဲစိတ်ကောင်းစေတနာကောင်းထားပြီးတော့ဆောင်ရွက်စေကမူပေါ့လေအစမိမာနအတ္တဒိဋ္ဌိအပေါ်အတ္တဒိဋ္ဌိအမြင်ရှိတယ်လို့ပေါ့လေအစမိမာနဆိုတာလည်းရှိပါတယ်အစမိမာနဆိုတာငါကဘာကောင်းဆိုတာပေါ့လေငါကသမထကြီးကွငါဝန်ကြီးချုပ်ကွငါစစ်ဗိုလ်ကြီးကွငါကသိပ္ပံပညာရှင်ကြီးကွငါကတထေးကြီးကွဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒါအစမိမာနလို့ခေါ်ပါတယ်ဓမ္မအဲ့ဒီအစမိမာနရှေ့တန်းတင်တာများပါတယ်အဲ့ဒီအစမိမာနကိုရှေ့တန်းတင်ထားပြီဆိုလို့ရှိရင်ကောင်းဆောင်များကိုယ်တိုင်ကတခါတရံပေါ့လေလူမဆန်တဲ့လူရှို့ပေါ့လေအမနုဿဆိုတာသဘောတယောက်တော့ပါတယ်လူမဆန်တဲ့သဘောတယောက်တော့ပါတယ်ဒါကြောင့်ယနေ့တောင်ပဲကဘာပေါ်မှာလူပေါင်းနေဟာပေါ့လေပေါ်ပြတဲ့ဘေးစုဘေးသုံးမျိုးကြောင့်ကိုယ်ဆင်းရဲခြင်းစိတ်ဆင်းရဲခြင်းကိုပေါ့လေအမြဲတစေခံစားပြီးတော့ပေါ့လေမငြင်းရနိုင်မဲ့ရှိနေကြောင်းကိုတည်တည်ကြတွေးကြည့်လို့ရှိရင်မြင်သိနိုင်ပါတယ် The leaders mention, however good they may be, they will
they will suffer from what is known as asmimana, namely the so-called I am pride, pride or conceit. And so I am pride, pride, which manifests as, which may manifest, I'm the president, I'm the prime minister, or I'm a scientist, I'm a billionaire. Why should I care? And this kind of a conceit is known as asmimana, and this conceit is usually placed first. So sometimes these leaders, these leaders thereby become wicked, malign beings, and they no longer resemble a human being. And it is because of the three dangers described that as human beings we have to, or we encounter and have to endure various forms of suffering. ဒီလိုကိစ္စမျိုးမှာသူမိတာရှင်သေးဟာမိမိကိုယ်တိုင်ကတော့အတ္တတိတိမကင်းသေးပေမဲ့လို့တတ္တဝါတွေပေါ်မှာအကြီးကျယ်ဆင်းရဲဒုက္ခရောက်တာကိုတွေ့တော့အဲ့ဒီဆင်းရဲဒုက္ခကလွတ်မြောက်စေခြင်းနဲ့အဲ့ဒီစဉ်ကာလကဒီမင်္ဂလာမြတ်စွာဘုရားထာမုံမှာတရားနည်းသားနေယူပြီးတော့အထုတ်လို့ရှိရင်ယဟနာဖြစ်သွားတဲ့အထိသူအခွင့်အရေးရှိပါတယ်။ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီအခွင့်အရေးကိုစွန့်လွတ်ပြီးတော့ဒါနစရှိတဲ့ပါရမီတွေကိုဖြည့်ဆည်းပြီးတော့ပေါ့လေဘုဒ္ဓဘောဓိယငါကိုယ်တိုင်နှိုးကြပြီးတော့တတ္တဝါတွေလည်းနှိုးပေးမယ်။မုဒ္ဓမောစီယငါကိုယ်တိုင်ဆင်းရဲဒုက္ခမှာလုံးရောက်ပြီးတော့တတ္တဝါတွေလည်းလုံးရောက်စေမယ်ငါကိုယ်တိုင်ဤမှာပဲခန်းရနေပြီးတော့ဟိုမှာပဲကန်းရောက်အောင်ကူပြီးတော့တတ္တဝါတွေလည်းပဲကုမြောက်စေမယ်ဆိုတဲ့မြင့်မြတ်တဲ့ပဋိညာဉ်ခံချက်နဲ့ပေါ့လေဒါနစိတ်တဲ့ပါရမီဖြည့်စုခဲ့ပါတယ်ယောက်ျားကောင်းမှန်လို့ရှိရင်တကူတဲ့ကိုလိုမယုံကောင်းဘူးဆိုတဲ့ယူဆချက်နဲ့ပေါ့လေသူ့တော်ရှင်သေးဟာသူရရှိတဲ့အရတ္တဖို့ပေါ့အခွင့်အရေးကိုဆွန့်လိုက်တယ်ကွာဆွန့်လိုက်ပြီးတော့ပါရမီဖြည့်လို့ဖျားဖြစ်တဲ့အခါမှာအမြတ်အတွက်ကိုယ်စီရင်ပေါ့လေခံစားနေရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့အေးချမ်းမှုကိုအများကြီးပြနိုင်ပါတယ်ကွာဒါတော့ကိုယ်ကျိုးစွန့်တယ်ဆိုတာကကိုကဘာမှမလုပ်ဖဲနဲ့ကိုရှိတဲ့အခွင့်အရေးတွေစွန့်လိုက်တာတော့မဟုတ်ပါဘူးရရှိတဲ့အခွင့်အရေးကိုအဲ့ဒီစဉ်ကရဟန္တာဖြစ်နေလို့တဲ့အခွင့်အရေးကိုစွန့်ပြီးတော့ပါရမီတွေဖြည့်တာပါအများတကယ်ချမ်းသာရရှိအတွက်ပေါ့လေစွန့်လိုက်တာပါအဲ့ဒါတော့ကိုကျိုးစွန့်တယ်လို့ခေါ်ပါတယ်တော့သို့တော့စွန့်ရကြုံနတ်ဖို့ရတယ်တတ္တဝါတွေကတည်မှုရအတွက်ကိုကျိုးစွန့်ရုံလည်းမရပါဘူးပါရမီတွေဖြည့်ပြီးတော့ဘုရားဖြစ်အောင်ကြိုးစားပါသေးတယ်ဘုရားဖြစ်အောင်ကြိုးစားလို့ဝိဇ္ဇာစရဏတမ္ပန္နဂုဏ်တော်ကြီးနဲ့ပြည့်စုံတဲ့အခါကျမှတတ္တဝါတွေကိုစိတ်တိုင်းကြပါလိကိုယ်စီခြင်းကလုံးရောက်ပြီးတော့အေးချမ်းမှုရနိုင်လောက်အောင်နီးလန်းနေအပြည့်ပေးနိုင်ပါတယ်ခုနပြောခဲ့တဲ့ကန္တာတွေနဲ့ရှင်းကြည့်ပါ
Now, in this context, it was the ascetic, the hermit Sumedha, who was not free from the belief in the existence of the self at that time, yet he understood that the beings are suffering. And his wish was to liberate these beings from their suffering. And he had every opportunity, every chance, every possibility to gain holiness, arahantship himself during that particular existence. Yet he renounced this opportunity in favor of becoming a Buddha. And he then solemnly pledged that he would release. Just a second. He pledged that he would release, that he would cross over himself and cause others to cross over. He pledged that he would gain release himself and then help others to be released. He pledged to gain peace and help others to gain peace. Now, this he could do only by perfecting his paramis, starting with the parami of generosity, dana. And as a man, this hermit Sumedha had a tremendous opportunity to gain arahantship, yet he forsook this for the benefit of others. And he realized that having perfected the paramis, he would be able to bring much peace or give much peace to others. And this renunciation of his own potential for the attainment of holiness, this he did not in a selfish manner. He did not for his own benefit, but rather for the benefit of others. And to liberate others would be possible only through the perfection of these paramis. And then having gained or having perfected the paramis, finally he was endowed with the virtue of clear vision and virtuous conduct, namely Vijjacharana Sampanno, and with this then he was able to teach a method that leads to a true and peaceful liberation. And so what we have here is one of these periods in the Buddha's lifetime. မိမိထံသို့အစဉ်သင့်အလားအလာကောင်းတဲ့နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာကြီးကိုမယူဘဲနဲ့စွန့်လွတ်ပြီးတော့တတ္တဝါများကယ်တင်ဖို့ရပါလိမ့်စစ်မှန်တဲ့ချမ်းသာကိုခံစားနိုင်ဖို့ရပါလိမ့်ကဘာနဲ့ချီပြီးတော့ရှေးဒုက္ခအမျိုးမျိုးတွေကို
တိခံပြီးတော့ပေါ့လေပါရမီများကိုဖြည့်ကျင်တော်မူပြီးတဲ့နောက်ကိလေသာအသောတွေပေါ့လေအကျွဲ့မဲ့ပေတတ်တော်မူပြီးတော့တပ္ပိတဉာဏ်တော်ကြီးကိုရရှိတော်မူတဲ့မြတ်စွာဘုရားအဖြစ်ပေါ့လေရောက်တော်မူပါတယ်အဲ့ဒီနောက်မှာမြတ်စွာဘုရားဟာလူတွေနတ်တွေပြမာတွေတတ္တဝါတွေအားသူတို့ရဲ့ရှိဝုဒ္ဓတဲ့ပါရမီအလျောက်ပေါ့လေလူချမ်းသာနဲ့ချမ်းသာနိဗ္ဗာန်ချမ်းသာတွေကိုခံစားနိုင်ဖို့ရ45ဝါပတ်လုံးပေါ့လေမနာမနေပါပဲတရားမှာဆိုလို့ရှိရင်24နာရီ24နာရီရဲ့အိတ်ချိန်လေးဟာကျင့်ချိန်လေးဟာအများဆုံး4နာရီပဲရှိမှာပါပဲကျန်တဲ့နာရီ20မှာမနာမနေပေါ့လေဓမ္မဝိနည်းနဲ့သွန်သင်ပြသတော်မူခဲ့ပါတယ်ချိန်တော့သိမရှိတော့7မိနစ်ကျော်လောက်ပဲရှိတယ်ခတ်တလေးပြောပြ So without pursuing his own benefit, without taking up his own opportunity, the hermit Sumedha decided to bring true happiness to other beings. And with this solemn pledge, he then worked on perfecting the paramis for many existences, until finally he attained the total destruction of all cankers or taints, kilesa, asavakya. And with this he became a Buddha. And later on, as a Buddha, he worked for the benefits for the benefit and welfare of human beings, of celestial beings, and the Brahmas for 45 years without resting. And out of 24 hours in a day, he would spend a maximum of 4 hours on sleep, and during the remaining 20 hours, he taught, he exhorted, he explained the Dhamma to others. ဒီတော့ဘုရားရဲ့ဓမ္မဝိနည်းဟာအခုကာလကိလေသာတန်လန်ရှိနေကြတဲ့ပုရုဇဉ်လူသားတွေရဲ့ဘာဝရညာဝရဆိုတာပေါ့ဒီနိုင်ငံရေးဝါဒအမျိုးမျိုးရှိပါတယ်အဲ့ဒီဝါဒတွေလို့ပြလိတ်တဲ့ဝါဒမဟုတ်ပါဘူးကိလေသာမှန်သမျှကိုအရတ္တမနဲ့အကျွမ်းကြံမရှိရအောင်လို့လုံးဝပယ်တတ်တော်မူပြီးတဲ့မြတ်စွာဘုရားရဲ့ဝါဒဟာပြမလိုက်တဲ့ဝါဒပါဆိုတာပေါ့လေဒါကြောင့်မြတ်စွာဘုရားရဲ့ဝါဒအတိုင်းတကယ်တော့ပေါ့လေကြည်ကြံကြိုးကိုအထုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှန်သမျှလူပဲဖြစ်ဖြစ်နတ်ပဲဖြစ်ဖြစ်ဗြဟ္မာပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့လေဘယ်ပုဂ္ဂိုလ်မဆိုမိမိရဲ့ပါရမီလျောက်စစ်မှန်တဲ့ချမ်းသာကိုပေါ့လူချမ်းသာကာမဂုဏ်ချမ်းသာတဲ့အစာကောင်းမြတ်စွာတာတဲ့အေးချမ်းတဲ့ချမ်းသာကိုတော့ပြည့်ပြည့်ဝဝခံစားရတာကြီးပါပဲဘာဖြစ်လို့လဲဆိုလို့ရှိရင်ဘုရားရဲ့ဓမ္မဝိနည်းမှာဘယ်ပုဂ္ဂိုလ်မှနာစီဘယ်ပုဂ္ဂိုလ်တာစီဆိုတာမရှိပါဘူးဘယ်ပုဂ္ဂိုလ်လာပဲဒီဓမ္မပဲဒီဝိနည်းပဲဒါနဲ့ပဲဆုံးမသွန်သင်တာပဲအကျိုးရှိအောင်လို့ဓမ္မပြတယ်အကျိုးလေးတွေဖြစ်အောင်လို့စိတ်ကနေသတ်မှတ်ပြတယ်အမြင်မြင်ကြီးစွာနဲ့တပ္ပိဋ္ဌဉာဏ်တော်ကြီးနဲ့ပေါ့လေတကယ်ကြီးမားတဲ့မေတ္တာတကယ်ကျင့်တနာပြီးတော့ပေါ့လေဒီမှာအမှားတွေကိုဟန်တားပါတယ်
the Buddha's Dhamma Vinaya, the Buddha's Dhamma and discipline, differs from the various doctrines or various political systems or theories which all have, which all are based on trailing defilements that haven't been uprooted, remaining defilements. So the Buddha's Dhamma Vinaya is different from them because the Buddha's Dhamma Vinaya is not partial. And the Buddha, having cut off the mental defilements, totally cut off the mental defilements with the attainment of Arahata Magga, as a result of this, his doctrine is impartial. And whoever practices the Buddha's Dhamma will find that it leads to genuine happiness, that it leads to peaceful happiness. Why is this? Because there is nowhere in the teachings, in the Buddha's teachings, instructions or points that say, let others, let harm come to others, may I be better off than others. But rather, the Buddha's Dhamma is for the happiness of the beings, and his discipline, the Vinaya, is consists of prohibitions that the Buddha pronounced out of a great compassion, wanting to prevent the beings from going wrong. Biti Topnata di Pira, Aya China Pioshina, Gulutiari, Atovido, Lobadi, Kimido, Pioshina, Chanda, Mubol, Ijane Chanda, Mu, Simane Chanda Covery, very Simane Chanda, Bibi Wawa, Kansasi, body, Buddha Horomugate, Tamawuni at time body. Lena Chindo me, Solushi. Mamang Kanga Chintuya Yao Omo Maluamane Cheligen a piece of it. Cheliges at a tea Mankane Nila Sapiri Lila me Mankane Nila Pobia Naide Kalena Mita Tashiam Sabri Suba Sansiwa look over at him. Namani Mankando Kona Kaliana Midali, Kalina Mida shall Fuido body. Drogo Bondiame Namani Gano, Mankane Sapi, Mankanza Nujana in it Poguri Tanga body. Nilam Mangunaja, Sadamasawana cover. Namadunga Mimi Kurenga Sita Psawa the Jauneta, Madama Loka Ninegaro, the great Chanda Simiana, Dhamma Vinaya Nine Dabe, the great Chanda Si, Amagashi the Chanda Yana Nes Raboli. Judy Biro Leve, Si Lanjang, Chong of Thai, Yonisamanasi Kata cover. Amalia Buddha Hotare, Diamondly, let me Jindoyame said, I go the Libra Bavana Diaribo, Peter Masu, the review some Saint Asarabani. The gay Ajane, Madia Fudia, Nibandia, Yashibu Yandre. Do net Leo Ganevoli, a good Yogi Yajini, a Jimoli. Eddie Jim, you level
ပြည့်စုံကျင့်လောက်တဲ့အထိကျင့်ရမယ်အဲ့ဒါဓမ္မနုဓမ္မပฏิပါဏခေါ်ပါတယ်သဗ္ဗုတိစုပါနိစ္စယပါဠိခေါ်နေဆိုရင်သတ္တမသဝနာဒီကောင်တရားကြားနာရမယ်ယောနိသမနစိကာရဓမ္မနုဓမ္မပฏิပါဏတဲ့အဲ့ဒီအချက်၄ချက်နဲ့ကိုက်ညီရပါတယ်အဲ့ဒီ၄ချက်နဲ့ကိုက်ညီလို့ကိုယ်မှာကျင့်လောက်ချမ်းသာရပြီဆိုလို့ရှိရင်မိမိကိုယ်တိုင်လည်းပဲဘုရားရဲ့ကိုယ်စားဓမ္မဝိနည်းကပေါ့လေနှုတ်ခံရသူပေါ့လေအဲ့ဒီစီးရင်နဲ့ပါတော့တာပါပဲနှုတ်ပြသူဗုဒ္ဓလည်းပဲအခုဒီရှိနေသေးတယ်လို့တွေ့ရပါပါပဲဒီတော့တက်တော်ထင်ရှားဗုဒ္ဓကိုဖူးမြင်ရလို့ရှိရင်ဓမ္မဝိနည်းတိုင်းကျင့်သုံးလို့မိမိတဏ္ဍာမှာပေါ့လေတကယ်တရားနဲ့ဆက်တဲ့ချမ်းသာရအောင်ကြိုးစားနိုင်ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့တက်တော်တရားမြတ်ဖျားကိုဖူးရတဲ့အနေအထားဖြစ်ပြီးတော့တိတ်ကိုပိဋိတွေဖြစ်တိတ်ကိုပျော်ရွှင်လာပါပဲဓမ္မအဲ့လိုပျော်ရွှင်တဲ့အနေအထားရောက်တဲ့အထိကြိုးစားအထောက်နိုင်ကြပါစေလို့တိုက်တွန်းရင်းနဲ့ဒီနေ့ဗုဒ္ဓနေ့အကြောင်းအရာပေါ့လေဒီကောင်းစရာဆိုတာပေါ့လေတရားဆုံးသတ်လိုက်ပါတယ်When one gains this genuine happiness after seeking it, then joy and rapture will arise in oneself. And this happens especially when one gains the Dhamma. And this sort of form of this happiness that comes about is true happiness. And when, in order to, or what does one have to do in order to follow the Buddha's Dhamma? One has to follow four points, namely, first of all, there need to be association with a spiritual friend, a kalyana mitta, or with association with the supreme or outstanding person. And then secondly, one has to study this true Dhamma, one has to listen to it, Sadhamma. And then thirdly, one needs to possess rectitude of mind, and one needs to take to heart the teachings. This in the Pali language is given as yoniso manasikara. And without this, one will not be able to gain true happiness. And as number 4, one has to actually do the practice here, the Satipatthana practice, following the maxim, guard the mind with vigilant mindfulness at every moment of arising. And this is what the meditators are presently doing, until finally one gains the Dhamma, or is endowed, fulfilled with the Dhamma. And with this, then one pays homage to the Buddha through the practice of the Dhamma. And if one is fulfilled with these 4 points, then the Dhamma, which is the representative of the Buddha, will cause one. Wait a minute.
this will cause a person to awaken, and when this Dhamma arises in one's stream of consciousness and one sees it there, then it is tantamount to seeing the Buddha. It is as if revering or having occasion to see the Buddha in person. And upon this then, much joy arises in oneself. And it is with this encouragement that the Venerable Sayadaw would like to conclude today's Dhamma talk, which topic was worthwhile points on or points worthwhile knowing about the Buddha. And this is all. Sadhu, sadhu, sadhu.